Kātahi anō a Whakaata Māori ka pānui mai i ngā whakamārama mō ngā panonitanga nui taioreore ki wā rātou hōtaka kawe pūrongo. Kei te poroa ngā kakī o ngā hōtaka nei, arā, o Te Kāea, Kawe Kōrero, Native Affairs me Rereātea. Hei tā te Tāhuhu Rangapū Tuarua o Whakaata Māori a Shane Taurima, kei te whakatū rautaki hou a Whakaata Māori, ā, ko te aronga matua o taua rautaki ko te āhua o tā rātou noho ki roto i ngā nekenekehanga o te ao matihiko. Te tīmatanga o tēnei tau i whakahaerehia ai he arotakenga o ngā mahi katoa i roto i te tari kawe pūrongo. Nā, ināianei i tēnei rā, kua tae te wā me hura te rautaki nei ki ā mātou kaimahi. Ehara i te mea kei te whakakorea ngā hōtaka e whā ki te waihanga i tētahi hōtaka hou kotahi nei, kāo. Ko te whai o tēnei kaupapa ko te waihanga me te whakatū i tētahi whare kotahi nei hei kawe i ngā kawenga kōrero ā muri ake nei. Hei te marama o Huitangaru ka mutu a Te Kāea, ko ērā atu hōtaka ka mutu hei te mutunga o tēnei tau.